Słuchaj, no, możemy Ciszej, kurwa, moja głowa! Słowo daję, ostatni raz piłem z Rumcajsem. O, Siana, kopela, trochę się zmieniłaś. A ty nic a nic, zły wilku. Tylko chyba wpadłeś w złe towarzystwo. A z kim niby mam pić? Z Salineczką. Jeden kieliszek i leży pod stołem. No, czego chcecie? Zawsze możesz napić się z nami. Co? Teraz? Daj spokój, mam takiego kaca, że ledwo stoję. Wiesz co mówią, klin klinem. Nie mam mowy, a co ci się tak na picie zebrało? Chcesz znaleźć jakieś smutki? Nie chcę być wścibski, ale na moje oko nie wyglądasz zbyt księżniczkowato. Wydziedziczyli mnie. Wygnanie. Tak, rodzinne niesnaski. Szukamy magicznych fasolek. Widziałeś może? Dostałem jedną na przechowanie, ale... Gdzie ona jest? Mów! Nie tak głośno! Mogę głośniej. Mogę też sięgnąć po inne środki perswazji. No jasne. A ta już z groźbami. Cała Siana. Słuchaj, ja tu jestem od tego, żeby odgrywać bajkę. Chcesz się bawić, proszę bardzo. Ale to nie będzie takie łatwe, bo tak się składa, że czerwonego kapturka trafił szlak. Że co? Tyle razy rozcinali mi brzuch, zaszywali mi w nim kamienie, topili, że jak zostawiliście nas samych sobie, postanowiłem odwdzięczyć się tej małej zołzie, pięknym za nadobne. Czerwony kapturek leży na dnie studni, razem z myśliwym. W związku z tym nie możemy się bawić, a ja nie mam obowiązku z tobą rozmawiać o fasolce, ani o czymkolwiek innym. Więc daj mi spokój. Won! Znowu wy? Mówiłem chyba wyraźnie, że nie będę z wami gadał bez czerwonego kapturka. Nic nie szkodzi. Siana zajmie jego miejsce. Co? No nie mogę wam zabronić. Więc... Wnosiu, podejdź na tu bliżej. Ale babciu, czemu masz takie wielkie oczy? Żeby cię lepiej widzieć, kochanie. A czemu masz takie wielkie ręce? Żebym cię mogła całą objąć, wnosiu. A czemu masz takie wielkie zęby, Żeby cię łatwiej zjeść. Bydlaku. Pamiętasz, co Józio mówił o czerwonej fasolce? Mają człowiek, na pewno jej nie połknął. Trzeba otworzyć brzuch. Kapsle, sztuczna szczęka, korkociąg. O, jest! Czerwona fasolka. No, to jesteśmy krok bliżej celu.